Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál apresia ho utilizasaun lian Tetun iha filme sira. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha sábadu ne'e lansa filme Jesus ho versaun Tetun, ne'ebé prodús husi asosiasaun East Timor Campus Crusade for Christ ho nia parseiru sira. Hafoin halo lansamentu ba filme ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hateten, filme ho versaun Tetun ne'e importante tebes, tanba nu'udar pasu ida promove lian Tetun nu'udar lian ofisiál Timor-Leste nian. Filme ida-ne'e iha lian nasionál Tetun. Tanba ita hotu hatene, ita hotu liuliu iha Timor-Leste ne'ebé maioria katóliku 98%. I com certeza ita sempre iha hanoin, hakarak atu nafatin akompaña filme Jesus Kristu nian, ne'ebé ha'u lori governu, nonu governu konstitusionál, ohin ha'u agradese ba ekipa ne'e, tanba sira-nia esforsu tomak, bele halo com que timoroan tomak bele akompaña filme Jesus Kristu nian ho lian Tetun. Diretór Asosiasaun East Timor Campus Crusade for Christ hateten, objetivu husi filme Jesus ho versaun Tetun ne'e atu fasilita liután ema hotu ne'ebé haree filme ne'e. Filme ne'e ho lian Tetun rasik. Tanba ne'e mak ita-nia objetivu ne'e hakarak haree oinsá ema jerasaun agora ne'e, liuliu ita-nia kontestu Timor-Leste, ema la'ós lee de'it, ema bele haree filme Jesus ho lian Tetun rasik. Tanba ne'e mak ita hakarak lansa filme ne'e para ita bele, timoroan rasik bele haree filme ne'e ho ita-nia lian Tetun rasik. Ita hahú iha 2023, ita dubbing, depois ita envolve ema barak. Kuaze tinan rua ho balu, kuaze besik tinan tolu. Ikus mai ita haree review filme ne'e, ita haree katak filme ne'e natoon ona, pas ona, para ita bele lansamentu, no ikus mai tinan ne'e ita lansamentu. Filme refere ho durasaun oras 2, no halo tradusaun ba lian Tetun, hahú husi tinan 2023, no konklui iha tinan ne'e. Aderto Ximenes, GMN.